le tua lo o hawhio le langi. Ma tau te vi i alau whio le nei fiafi. Awa oe o le tua. E mai lava i le amatanga si o le ngātaanga. Oe o le tua e silsili e le isita si tua e whātusa i ate oe. E ona vi i oe ma whaamaruina lo swafa e tangata o la uma le nei funga ele ele. Tapua i atu oe tuli vai uma. Tau e lau whaiva lo mtau tia oe o le tua. Oe o le tua e lei lava se sia tua e tusa ma oe. A wae whaavavau lava oe mai le amtanga e o tulava le ngātanga. Ia vi ia lo swafa le nei fiafi. Le tua o mātou o mai e si atu i atu oe le vi inga o le whaamanu o le whaanitanga. Whaafteia lo o lofa malo wanga lei. O na le nei aso. Mātango fia wa e au mai mo i mātou. Whaapopoina i aso lo mātou wola. O mwhai e fwe o na mātou whai ngā luenga ma tiute mfufuanga sa iai le aso atoa. Whaaftei le tua o lewa te tai mai lo mātou wola le nei fiafi. I lo lava file mu ma lo wanga le lei. O le mātou te whaape atu whaaftei tele le tua. Ia vi i alava lo swafa. Whaafitai ono Yesu, o le whaoletanga na e maia masaunia mo i mātou. Whaafitai le tongi ola o maua e mātou, le whaamoe moe. Maua e mātou le manuia. Ia i eise whaamoe moe o le tangata lotu, o le tangata o lo soifua le neilo langi. E alai le whaatuatua i a keriso o lo ala pele na e awina mai. O le mātou te whaafitai le tua o na o le whaoletanga e alai a Yesu. Ia vi ia lau fio le nei pō, ne uma o le amatou, whai le nei fiafia amatou tele i o oti ai, whapeo na mātou atu i ato e le tua, se ia lo whama e whau umai le nei pō. So ni mai le mātou mta upu, le amatou taltal noa, whama e a fōl tusi o Roma, se tasi o tusi mai la wafiong pa ia mātou te talo le tua, ia e whau i le whaafonga ma le whaalongolongo o tangata le nei fiafi. Whau mai fo i a tau o lau auna o le a whaunga ina e watu ailo fina ngalo le nei pō. Talo i se nganga e ono whaalawelawe ma whaasalave i le whaafonga ma le mai moa ma le whaalongolongo o tangata le nei pō. Ia ave se ina lava se nganga e whaalawelawe ina le mātou. Whaalongolongo atu i atu o e se ea o au i mātou le fiafi ale la upu. A uma fo le mātou ngā luenga le nei pō. Tau lava ina i o mātou whapeae. A mai le whaatau wa ai a i mātou. Na i mātou lava ni au auna e le anga. Ai atu ina atu pe i atu o le vi inga. O le whamanu ma le whanitanga. O le mamalu ma le sirisili ese. Ina ia vi i ai o lo swafa e pa ia o lo swafa e silisili. Le tua le tamā, le tua le alo, le tua le nganga pa ia. Ia vi ia lava oe le tultasi pa ia. E whaavavau ono Yesu lo mātou li i o te tālo tuai. Amen. Ia e whaatalo whaatu fo i ma whaafelo i datu le fiafi le pa ia mali. Malu o si o tātou tunu o Samoa. Le atunu pele o lo whapenao na whaafonga mai ia ma futa mai fo le fiafi il tātou Paul Clamene nei. Ia au nanga lava le Radio Samoa ia le fo mo le avano tātou te so o tuai le tātou Paul Clamene masani o le tutu le upenga le loto. Ia o la auto au na fo nei poni fonti o le tātou Paul Clamene e pe ona maseni e sung foti tasi. Ala tātou tal noa e fo i ma futa i le fionga pa ia le tua. E ala i se mata upu fo i o le ato ina mai tono lana upu. Ia tātou te ma futa ma tala noa i le nei pō. Fifia la wale nganga i whatalo whātu le pa ia o Samoa. Tupu mai e o si o tātou tu nuu. Te mama tina e maise la fo i au na le tua. Mautou fo le tua i so sto vini whatalo whātu i atu tau ni fiafi malole ngalulue. Malole o staulanga. E le nei fo i vai a sao ma vai mali atu. E vi ia le tua, ma lole tautua, ma lole ngā lulue, fai o le fai vole. Lo staulanga, ia maise fo i o le tau si o lafu ma moe i o wala uina ai tātou i no whanga e pe o na tofi i ai tātou, wha manui atu le tua,
ma ia anga le tua e tu sai ia male whenga e fo i mal ngā luenga le tua i le aso ma le aso ia vi ia le tua aftai wa mo ni am no tato mafutai ia tapo i mai fa mri atu le tua ia tu to la whenga luenga ainga te foi le fata lo fatu i le i te mama tina o lo i tono mau te ngase usum tua fa fini o lo pesi lava fa mai o te lo foi tu tele nisi o na yo si o tatu tu nuu o lo fa pena o na fa to lia i tono mau te malawa lenga te foi lea ia o tono mau te ngase ata lo fa ia tu tol nei po pe a fa yo fa fonga mai ma futa mai le po tatu pol kalame le whangarina na i tatu usum tua fa fini tono fal pui ta lo fa ia tu tol nei fiafi ma lo lo nsai ma lo le finau fo i nei vai tau le tulingo whasalanga i anga le lei atu le two of source ni atu o to e se ai fo i mainga i nei vai taimi a talo fa lau whainga luenga o lo o whapinau ngā lulu nei po i so se mea lama o lo e ngā lue ai tono whainga luenga lunga o tele ngā ta fo i leo tono mo ta malawa a talo fa i atu tau ni fiafil swa fo i so a talo fa atu le lo Samoa o lo o mafuta mai fo i ama no po i so se vaenga le nei ke lope tatu te iai o lo au mawai ma sa ili ai ia le manuia ma lumna i ainga po whea lava se atunu o lo e mafuta mai ai lunga o penga te whailangi ringa te whailea ia o le letio ia o le Facebook po le alava se awala o lo mwhaiona e mafuta mai ai YouTube kata alofa ia te utau ni fiafi i le swafo Yesu ia o lo fa pena lava o manuia fo i mātou nei au kilani lo feo lolo fo nei aso le tau ia po amo le tau na le meo lo e alala mai papa awai lo fa le tua pui ia te utau mai se lava ia o le whenga ia i mga luenga i le aso ma le aso i le manuia mose manuia o nai o tātou ainga pata lo fa i le nei fiafi inisi o lo fa pena o na asiasi mai tono au kilani nei ia ono o maftang fo impontanga lenga to ainga o kalisia ia sos fala poptonga e inisi o lo mafuta ma asia si mai tono o kilani a mafuta ma nei po fata lo fatu ia te utau vai fo stay mo nei wato e fa fonga ai ma e mafuta mai e le nei fo i pol klame o le tutu o le upenga i le loto fata lo fa to ia to nei fiafi swafo Yesu fata lo sunga ia sau na rua tu nei fiafi au na matautu atu ia te oe e le nei po i le li ia o le nei fiafi ia le teltununga o le atau whaina i wha mai al tātou tusi o Roma o lo tātou talanoa hai ma tātou o atu lava i le si ui po le whātaun uina whātaun unga po le whamoemoe ia o le wha mai aina lea o le tustusinga le apostolo Paulo i le ekalesia i Roma, ia, ma nei alava fo il tātou folau mai, ma le awa uina mai o vaenga i se o tusi o Roma, ia ai lei lava se mea e leo o sona whai unga, le fo lau tātou tau nuu ma le fiafi, leo o tātou le a tātou tala noa i le whai unga, ia po le whātou whā, a le apostolo Paulo, ia o nā lo whaanga, ia ma le teli, o mea le ai tala noa ai, e whapenao na tue whamalosi e tuai i au Kirsiano la uso i tonu o ekalesia o lo i tonu o Roma i ia vai taimi o le tusi la Paulo o matule fo tusi ni e Paulo o som tua whawhino tusi e whaingoina o le epistles po le epistolo lale wingo le upo le epistolo o le wingo le tusi o le tusi Pauale se senga ma le meta o le tusi voi le e te tango whaile amatanga ia whawhiloa i le tangata le awe i le tusi tau i le mafuanga ma le mea o lo e mafua i e tusi ia umalo le whatofa e ile se senga o le tusi ma le epistolo e uia o le wingo le upu epistolo o le puk ia po le tusi a le se senga ma le upu tusi po le tusi le te tango whailau tusi na amela ia lea pe o le tusi le a Paulo na tusi foi
ia ona send lea pe na momoli lea o le tusi ave, e ei tangata e fi ave iai. Pa o le sesenga, o le epistolo, po epistles, e mua tau le ingoa o le tangata, o le avatu al tusi. Ona whatoa tau muli ai ia lea o le taunu unga o le tusi, po i la tau o e o lo fi ave i le tusi, po le recipients. Ai o le tusi, fo i lea le tusi le whailau tusi, pe no tau. E mua whaatua tusi pe whata alofa a ngai i le tangata le ave i le tusi. Ai te lea ina muli tau lo ngoa, ia ma tusi lo ngoa i le whai unga le tusi, ia se utama lea, ia whato whaso i fua. E le masani ona tusi lo ingoa i le amatanga o se tusi. Ta tusi al whai unga ma tau atu e waisa. Ia lala mo wailoa e siu tina, wailoa e siu tama, wailoa e le tangata le ave e le tusi, pe on masani i tatu tusi aso ia. E se maila i epistolo po tusi ne la apostolo Paulo. Me ka o epistols i tono tusi pa ia. Pifo o lauli ia o Peteru, o Ioane, o le ia la tusi, o Jacopo, e tele lava ina mua ta watu o Paulo, o le apostolo. Ia, e alo lua e mulimuli o na a whaile whata alo, whai peila al tusi le, wala na o whamatala atua. E pe e tele atu le whata alofa. Mai loa mai ai ia to inga tangata, ia po tangata ia e loa e Paulo, o le pi avel tusi a le malama iai. E tele ina ta umeo la to ingoa i le whai unga. O le greetings voi la po le whata alofa o le tusi lea, e pe e tele anga i le mata upu lea. Ia ai whato a muli a sina whato wha. Ai o le greetings, ia ma nisi mea ta ua, o lo mention po ta ua i le mata upu muli a sumu leon. O ina tatu te iloai. Le winga o le mele utu whatua, i le se senganga o le epistolo. Ia ma le meta o le tusi. E whapena lava la le style ia po o le wala e whai ei ia tusi la apostolo Paulo. Mai ta watangia mai e foi ia epistolo isi foi tusi tala o epistles ia po tusi ia e ave i ekalesia pe ave i tangata te tuatasi lena tusi ia lau tusi tala i tono le whenging tuai, whenging fau. O le whai unga la lea la motatu wo ia ipo le conclusion o tusi o Roma. E amata mai le whai upo e sfulma le wha. Ea se ia o lava e le whai upo e tolu suma le tolu le whai unga o le mata upo sfulma lima. Ona a matai lo lea o le mata upo sfulma le ono, o le mata upo muli. Ea ma wha umai loa. Ea le wha umaina o tusinga le apostolo Paulo lana tusi le nei. Lea e fia avatu i le ekalesia Roma ia po lea na ave fipe e whaao atu i le ekalesia i Roma. O le mata upu la se fulma le lima o le whaipo suma le wha. E tau lava i le whai upu e tolu se fulma le tolu. O lo i nisi mea e ese le tā ua i le whai unga o le tusia Paulo. O lea ua tau mawhaila apostolo Paulo ina ia whailo atu i tangata o le alatu whaita wina lana tusi le kalesia i Roma. Lona whaata waina o lana ngā luenga, wha au auna o lo whaia i ake riso i Jesu. O lo au auna tuai i a i lātou. E peila o le whai upu es fulma le whaanga i le whai upu suma le ono. O lo whaapea i Paulo, o au ua peia au o se whaita au langa, ua o momoli atua nu ese, i ele whata ua mai le apostolo Paulo i anu ese, pe whaitau iai. A leo wawa ai Paulo anga i se tūlanga, se i au whaamatala atua mai se i au tau, ai li umaltusi, se i au tau atua lawa i tangata o le kalesia la uso ma lau Kirisiano. O au o le whaita au langa o te tū i le vā, o tau ma le atua, e avatu ia o tau o le tau langa i le atua. Mai le wei sumal wha, o u soe o mauti noa o a u nei lava.
ua tutumu lava outou i le anga le lei. Ua ape pele i le poto umalava. Ua outou mawhaia o na apo puai o le tasi i le tasi. Suma lima. Ua outusi atu nisi mea i a te outou le au soe. Ma le wha malosi. I lo wha manatu i a te outou, ona o le lofa tu noa ua fo ina mai i a te ue le atua. Ina ia avea ia au ma au auna a ke riso Yesu inu ese o te whai ai le whaiva o le whai taulanga, o le osi taulanga. E osi taulanga i le tala le leia le atua. Whai mai ina ia tali le leia le taulanga anu ese. Ina ua wha pa ia ina e le nganga pa ia. Nā lai bi fōringa mai pe ono whaitau ina whai upuia sumo le lua. E pe o le tū le apostolo Paulo e manao ina ia whai atu i tangata i utaia i tono le kālesia. E le whaapito i ala uloto i a te utou, a wā o le i utaia. A o te manao ina ia utou loa le lei. O te fia o si taulanga ina ia whai au. Matangata e mamoli atuina na yo outou uso onu ese na e tau te whaata le le iai. Mo outou wa ai maua lalo iai. Ia whaia ia o se o si taulanga e mamoli atunga i la tau i lo whaiva wha o si taulanga. E ala lea i le tala le leia le atua whamai ina ia tali le leia mai e le atua ia nu ese. Ina ua wha pa ia ina e le anganga pa ia. Ia, na e whapi e fōlinga mai Paulo e pei lava hau o se o si taulanga. Ma taulia ele o tautala Paulo na ia whaia se mea moni whapea o le tū lumo se whai taulanga ma o si atu se taulanga i le atua e monu. Ese o ana upu, o ana saafia finga, o lona manatu. Ua pei o ia malana ngā luenga ala le mamoli atuina o le tala le lei ina ia o atu le tala le lei a te utou. E ele teimi o te alu atu ai, ai whailo atu i a te utou. E tā ua tele nu ese, tangata nu ese i tutonu o le kālesia. Wai wai fo le lisi le la tatu whaitawina mai le mata apa sumaleono. O le tua tele a o ingoa na iei, o ingoa tangata nu ese. Tolu se fulu ingoa na iei tutonu o le mta upu muli le tatu te o te ai. A o le tua tele, o tangata nu ese. E tāhua, lai pe wha tāhua le apostolo Paulo. Tāhua tele o tangata nu ese. Wha tāhua i manatu o tangata o le nu o le tua, tangata o nu ese. Wha mai a Paulo. O leo te tū ina ia mamoli atu i la tau. O le tala le lei lea ua o mamoli atu i a te utau. Pe o sa o ngā luenga lea. Ua o whaia le whaiva. Ina ia whai le tala le lei po le upu leo lea ua tua i a te utau. E manu i ai tangata nu ese. Ina ia dedicate pe ina ia tu i nātu. E nu ese i la tau lo la tau ato o toa i le atua. Ina ia tali le leia mai i la tau. Pe talia le leia le atua. Ina ua la tau maua le tala le lei. Pe a whai tau te anga le lei. Pe a whai tau te vava ai i au tau so nu ese. E le oni tai whau i la tau e pe o le manatu o tangata. O le tele o ostaulanga ma tangata tai lotu o iutaia. E manatu ia o tangata nu ese tai pe lava oni tai whau. They are like dogs. E la fwa i ei toenga ma mea whape na o manui o le atua. E leo le manatu leo Paulo. Manatu Paulo a whai tau te alo lofa maanga le lei tangata nu ese. O whai alalo o whaiva. O moli atu le tala le lei ina ia o avea nu ese ilu mo le atua. Tali le leia e le atua nu ese. Well acceptance from God, by God. Why? Because of the gospel. Ono le tala le lei. Fa mai le me muri fa mai fa matau e pol fa mai. Ina ua fa pa ia ina. As they were sanctified. Fa mai ina ua fa pa ia ina e le anganga pa ia i la tau. Fa pa ia ina lea. Ina ua
nofo fale sa tu ia maa, le tala le lei, I loto o tangata nu ese, mao lātou whaongaina le tala le lei. Wa active mai po wanga lue mai le upu le tala le lei. I tangata nu ese, ma vea I lātou, o ni tangata e ola, mole atua, ola whaapa ieina, aiza, ngā ruenga nā le nganga pa ia wa whaia ia I lātou. Ina o lātou tali, ina le tala le lei. Tala le lei leo o mole atua, whaia ia o ma whaiva, o lo whaiva. Pe a o se o staulanga o whaia masau, nia le nei upu po, le nei tusi po, le tala le lei, e ala ile, ia o onga, wa o ia o Yesu, watu e whaim whaam nianga mo utou. Amen. Se lale tāua tele o le mele, mamole, o lo tāua ia tu o se tangata. A le ase me te mwhaina e whaia e whātaulanga ina, e oe mo lisi tangata ina ia manuia, ai, lisi tangata, po lisi ainga. Mo le atua. O whai oe mo staulanga winga o e tū le wā, e te tatalo, e te momoli atu, e te plase me le lei pe o men whai e paulua, watul tala le lei, watul tusi. O ani ngā luenga le tātou te whaia on behalf of other people, especially the outcast, especially those who are not very important in the community. Aare sila le tua, e se le tau, aisa, e iei tangata e loto e wha taulanga ina, e osi taulanga, e la tau te whaia, tū le wā, ina ia manuia ai si tangata. O le whai upo sfuma le fitu, sfuma le iwa, tau atu e paulo I tangata I e la whai taulana tusi o lo I Roma. O ana ngā luenga o lo whaia. E le aise mea e le leipe a whai e le o whatasi ma le mana o le nganga pa ia. Whai po suma le fitu ma le suma le iwa. Sa ile la ngona mita. Sa ile la ngona mita le lei a le mita fo ile le pe o le masani le tele o tangata pe a le lei ana me whai. Le ministry me whai. Whai ona whai na ile tangata I le vai vainga le o le mita a le mele I paulo. E mita. E mita fo lea ona o le ngā luenga lea na te whaia. O le ngā luenga o lo o ia au na ai I a ke riso Yesu. Ai ua mawhai ona ia whaia so se mea lava. Ona o le awai mai ma le whaatasi o le nganga o le atua I a te. E se le mana ia o me tātou te ao ina mai. E le aise mea e tātou te mawhaia. Po le ale tele o ni mea lofa le atua lo ia tātou. Po le ale ata mai, o le ale poto, le ale maua lunga o ni o tātou tūlanga I tono I kāresia. Au noa ma le nganga pa ia. E le aise tāu, e le aise o ngā, e le aise vi inga o le atua e mawai. E whaalonga I upua pauru e whamai, ua whamamanaina mea u te whaia, ua tutupu wavenga, ua iei mea u tutupu, le mamana o ngā ruenga le atua. I lau taa milo ai au mei en whai, aisa ona o lea nganga pa ia. Whamarisu malfitu, o lea ia tau, o lea ia tau, ui mea mita ai ona o ke riso Yesu, I mea tau I le atua, ia po'o le ngā luenga o lo whaia mo le atua. Awa o te le wha losi ona tau atu I mea e le inga lue ai ke riso ia tau. Mai paulo, o ke le wha losi e tau atu se mea na o whaia. Ai le inga lue ai ke riso ia tau. Nunu inga acknowledge, Paul was acknowledging Jesus. Wherever he goes, wherever he went, Christ was within him. Sa iele ke riso to tonu ia tau. Whamai ele inga lue ai ke riso ia te. Ele mwhenga o ko se mea na uwhaia. Pe a whai ele I ngā lue ai ke riso ia tau. Se whamai Yesu ele Mateo e lusu ma le valu. Whai po suma le iwa ma lusu. Whamai a Yesu. Whamai e uto wō. E whai inu uma lava maso. Papa tiso atu ma. Tāla I atu. Whamai lea. O le whai upu nā e se lusfulu. Whamai o te iai foi I a te o tou I aso uma. Ma mea uma tau te o iai. I will be with you wherever you may go. E ia te o tou. Me lewa mai paulo, e leima se mea o mea na o whaia pe a whai e le I ai ke riso. I a te au.
Whamaia, whamai ina ina ngā wai onu ese i le upu ma le amio. Ana whapele ai Yesu le sa ia Paulo. E le li liunu ese i le ngā ruenga makauria le la lama whai ua le malanga lona tolu a Paulo. So Paul was actually spending 10 years. He was coming to the close of his ministry. 3 journeys, tolu malanga, within the times of 10 years span. For le taimi antona, whaonga e Paulo e alu ena malanga, alu fea, alu inu esi. Lale me lewe mai Paulo, e leis mase mea o te tau te tua. Paole me o te mita, o te mita i mea no fai. Leanga o lea na iei ke riso i a tau. Pa mai o lea wala i ona li liunu ese i la unga luenga. Pa mai ona o lea, ona o le upu, o le mangia i o au fai tau i e lui ai au, e lui e fui o e pēa e whaalongo le le fiafil nei, lui umai tātou, pa mai Paulo. Ona, wa ngā wainu ese, winga wali liu tangata e le i loa le tala le ia ke riso Yesu. Ona o lea, ona o le upu ma le amio. Winga wa mai Paulo. Ona na au avatu le upu ke riso Yesu i tangata o loo i le pongisa. Wali liu. O mai a Yesu ai sa na o whaatasi la upu, le upu o ke riso na ualu mau, ma la ua mio. My conduct. The word goes with my conduct, with my actions. E li whapea o te tautale le upu, ai le aisa o me e whaatino ai le upu le na ringa na unga lue ma usa vali i le upu sa o tautala tuai i tangata. Whamai leo risu maliwa. I le mana, the power, i le mana o whaailonga ma wawenga. O mea ia lena whai e Paulo. Ona na o ma Yesu. Na iai le whaalango atoa Paulo ia Yesu. Ia na malanga i e tolu le la whaai ul malanga long tolu muli. Le ua i Koronito, le la asa hauni e fo i Jerusalema, le la alu lo mtua ma le tusi le tau tal noai e wha mua atu i Roma, le la whaai, le la fo i Jerusalema, whalpui e le lua tausanga, ma to aho o tua ilo le ma watu le malanga i Roma. E whei loa i mitangata i elena ave e lo mtua le tusi o fipi. Ava bai e le tau, whamai ia, na vaia whai longa ma wavenga i le mana, the power. Nanga ana le aile mana e le mwheo na ola o apostolo, mai le awhawheo pito lunga le asol Pentekoso. Mai Yesu whaatali, tarry for the power. Whaatali mo le mana. Maua lo le mana. Ono fito ato woi le aisa. Ato woi au noa ma le mana o le nganga pa ia. E le ima se mea tō te whaia. Everything you're going to do will be in vain without the power of the Holy Spirit. Mai ono le mana o whailonga ma wavenga. I le mana o le nganga pa ia o le atua. O lea e a fua mai ai, whalongo i mea mai Paulo. O lea e a fua mai ai. Waho ele mita, ele mi mita, ai mita. He was proud of himself, of his ministry, what he did for God. And he say, telo, ngā mata wha mai Paulo, telo, ngā mata mai Jerusalem la ngā luenga. Ma whaata milo, and I was going round and round and circle around Gentiles, nations. Ta o ta milo wha mai na o ta milo e na mata atu. Mai e o I Ilurico. Ia msalo se nu ulea na tau whaai wi mai ai le ministry e la apostolo Paulo. Wha mai ua o matua fola le tala le lei a keriso. Moka se mtautia. Awa le lui o upu ne te utala tui Paulo. O lea ua whaai ulan tusi la wapus o ile kalesia I tono o Roma. Ele iwa ai I le tō tele o tangata. I nai tangata I na te whala o mali tau mulmuli. A le la whai, whamalus furu. Ai peitai. O I ai whapea ona o loto maa losi e tā lai le tala lei I mea sa le tā ua ai le suwafa o keriso. O le lua se furu lama le lua su maltasi. O le whamai Paulo. O le tau mai e I. E tō te iloa. E whaing tā o le mele na unga lua e o malanga I e tōru.
na umana o te alu I mea e lei o iai le swafa o Keriso Yesu. Na, o le visiona sa ia Paulo le tele o mena ave e ia le atua ma le nganga, teite ina le nganga le atua. Na mana o Paulo, ina ia ustai le mea na ave e ia le atua. Tatu te ilo le tala, fo le malanga lo na lua, malanga lo na lua le na tu e alua nga I Asia la titi, Maina Asia. Ai ona ilo le visiona fa mai o lai tūl tangata I Makedonia ma wala au mai a te e lunga le sami fa mai. Sau, mai come to this area, come to this place, come to this island. Sau I nei, lena sui e Paulo wale o anga I Asia le titi. Ai sui le mea, o anga I Makedonia, lena leo na o ole. Wheloa I malom tuafo li tia ma, o le tala lei Filipi o Galatia, atu na atu folele lauele ele mal nava enga na fina ngalo le tua ave no le mena te tai e le mana o le nganga pa I o le tua ia Paulo o le mena na lu ai o me le I fa longo mo ia intanga te le suafo Yesu pe umal nga luenga na missionario lo faia o lo ave le suafo Yesu I mea e le io o mo ai le tala le leia Keriso Yesu. Amen. Na Nau Paulo I nei tala I le tala le lei I nu ue le I lo le suafo Yesu. Mai ia nai quote mai na le fai upu na e fia fai upu lusu maltasi. Fai upu lusu maltasi nga e quote mai la apostolo Paulo. Ia upu na tau tala I el profeta o Isaia. Isaia 5 ma le lua lu fai upu suma 5. Fai mai ia. Fai mai e va ai la tau oe na le tala ina I ai le tala le I atea. Oia, o Yesu, e va ai la tau pe la tau te loa Yesu, ona o le tala inga tangata na atu. Tangata sa le loa. Pa mai le wha mangol whai upu. E la ngona fo I la tau, oe na le wha longo atu iai lea, I le tala le lea winga ia Yesu. Valo anga ia I se no whai ali tai sau Yesu alo whai tau le mea. Ngao ngawina e o I tangata e tutoa la tu loto e ave I le tala le e peo missionary. Peo tangata o lo o le mission fio le ave le fina ngalo le tua. I mea e le I o iai le tala le lei a Keriso Yesu. Se fulu tau sanga e peo na uta ua. Ia whaau nu ua solo le apostolo I le tele o nu e tau ai. Tau ai I inisio vaenga I sunako ma. Mea olo I tangata le mafofau tau ai. Whaasola le apostolo malana o malanga I sea uo maile mobs uo mai tangata whaatupu whalawelawe o mai whaatupu se vevesi. Ia whaamei le apostolo. E le whaingo fiele ngā luenga a o nuu. E le I o I le fina ngalo o le atua po le tala le ia Keriso Yesu. Le whamai le apostolo polo. O I nana ave ia ue le atua. I le whaingo fie, whaita. Luas fuluma le lua o lusu malwha. O loo whatahua mai ele meo le e fo le si e o ina te le fo tatua me se tatua whaife au a me se fo tai ele meo le well planned mea well organized, well planned, sick ia whatulanga le lei ma fuafua mea e le whaia me se ia me ta o malanga o Paulo o upuia e ta o atuai na mantua plan le lei al malanga al apostolo e ui ana ilo e Paulo e ui whaingata mo pupunga e ui atui I mala ma meti ngā me whaingata ainga tau atu o te aluatu ai whaalongo la whai upe lusu ma le lua amaia o lea foi e tele mea sa le ma whai ai a te au o nā aluatu ia te utou a ole nei u le ai se toe mea o te whaia I nei nu ma ua tele tau sanga sa au matua fia alua tua ia te utou. Maila lusu malfa, o au alu malanga I se pānia, ona au alua tua ilea ia te utou. Awa o te wha moe o te asia si atu ia te utou, I lau malanga. E mō lia fo I au e utou I lea mea pe a o muai, ma lia te isi. I lo tātou wheiloai, ma outou well planned. Ame ie
o ame e fa mai Paulo a fo fuanga Paulo malanga Paulo mo Roma la mele fai la mele fa toi Paulo le ulia o le fo fuanga le malanga Paulo Roma o lo ta o toi Paulo le ulia ni me taua memo mo fa mai wa mai ala unga luenga ile nei vai ngolo langi o te ia o lo mana o le nganga le tua o te watu stay so I'm coming o le si mea lo fa mai e nau lava lo loto o te fia alu i se pania a o lato o te alu i Spain ona o waso tu le ia te utau te fifi la i mautau a lo loto e fo i ma se upu ma se aisinga la apostolo foi po lusu mal fal hena foi tawina pe auto mali lie te isi ai pe mai ya pe am foi ono to lango ina la malanga luinga ele o se aisi o le a ngani le apostolo Paulo e mana o miel to lango i la o nga luenga o la nga luenga o le te au nei le tu but I need your support financially o alavangi possession o alavangi mea o hangi mea mana o mia e mana o mia le apostolo o te mana o mia le tofu so ani a mese al me tau tupe mai au latula ia auto mali so di mai le si mea sa mana o e fia mafuta atu i tangata o le ekalesia o le mela e se le tau pau ale me fai ia fai se plan fai se fuafuanga o le fuafuanga e mvena sui i le mea e fina ngalo i eile tua. Yeah, we can always change our plans accordingly to the will of God. But at least we put down a plan. Ia whatatia se fuafuanga. E sui e le nganga paia, ai e whaile fuafuanga. Ia iei se fuafuanga. Whai se whai unga. Whai upo lusu malima o lusu malima. O lo whataua mai la apostolo Paulo. Roma e tāua i lo loto tangata mātitiva. Tāua ia te au tangata mātitiva. A whai o in tangata mātitiva i tono le kalesia, wa ai whare le tangata mātitiva. O i sao le tele o mea o ni le apostolo ni, inga te wha tāua ina lava mo meo tangata mātitiva. Nanga ilo e Paulo, wa ai e Paulo, e mamoli mawina e Paulo le to tele o tangata e mana o mia ia le fiso soani mana o mia le mea ai mana o mia le tupe mana o mia mea e mana o mia le soifuanga ala lava e faile ivi male fia le tangata mau mea ia ai le mfai ona alofa atu ele tangata mativa sa tele la fata waina e Paulo o le alo lofa te tauna alo lofa e kalesia i tangata matitiva ma tangata pupunga tia ia o Jerusalem malisi me ese le fata waina le apostolo Paulo o Jerusalem mas e tele ina oso fa ia e meo mafui e o le mativa male le ini meno no fo tele o tangata i tono Jerusalem le foi la leina na leina ao le taulanga mea na whealua e Paulo ia na malanga lona lua lona tolu sa ao ai sa alu Paulo mfa malo se o Cristiano alofa i ele au solo tono Jerusalem o lo mana mi se so sani na ye le bo mor kolnito mta po sum leon le ngata ile le onga Paulo e mete o le foa ile lua kolnito o lo mta po valu maliva telele o le tele sai to lu tele la na se le mai lu ia to le apostolo Paulo kale si kolnito i o fai to ta me alofa e fai nga hele ise me wow a o nei le mele o te ai o lo va ai le fo ai matautia nei Macedonia io Macedonia mataulia e kalesia Macedonia o le region o e kalesia lo iai pitonu e pe Filipi o Galatia ia o fo io Kereta maisi kalesia lo iai tonuna e offo le apostolo Paulo e lana va ai le fo ai tangata ai matitipa ai ling tangata e mau mea le fa mai le apostolo Paulo mta punga varu o va ai le foa i mata mau fa mai foa i mai le le se mea isa la vai tau mo fai se mea lofa fai se foa ai tu fa tasi ona ole alo lofa i tangata la ta o mai tono Jerusalem le meolo ele mother church po le kalesia o le tina o la mana o mia ia se fiso swani ai la fai upo lu suma le lima nai fai mai ai fai mai o uaru malanga nei i Jerusalema.
o te au nā tuai i le au pa ia, le la alu Paulo mahao mātu mea lofa i o umana o ke nai se lana umalanga. A ua loto Makedonia ma a kaia, e sauni se alofa faitele i e mātitiva o le au pa ia o Yerusalema. Wa lātou loto fo iai, sa ia te i lātou fo ia lātou mea, a wā a fai ua mōlia inu ese i lātou a lātou mea i la lea nganga. E te tau ina lātou whaia se tau langa i a te i lātou i mea o le tino. Mea o le tino, lusu manuat, o le nei, pe a o wha uma le nei mea. Ma wha asao nga le mu watu le nei fua i a te i lātou. Pe a uma no wau ina le mea lofa le nei. Ma uma moli fi le mu watu i o lātou lima i Jerusalem. Whamai lau Paulo. O te ui atua i a te o tau, pe a o alu atu i se pānia. Mai leo lusu ma leiva? Wa o lo foi pe a o alu atu i a te o tau, o te alu atu ma le a to o toa o le manuia o le tala le lei a ke riso. Pio life toi wha atata atu i nale ai singa la apostolo. Mai lela o latu a watu le mea alofa i Jerusalema. E uni ngalo i a te o tau, o leo ke ui aki au kou, whao ngako ma fau, whaise mea alofa, whaise la offering moa. Voi tu sai mal to ta me la apostolo Paulo i o le mea alofa le ma le ao le la tu tu i lima i o lotu e lole a lotu i to lole le se fa nga le to ma fa wa se mea alofa moa o langa luti fialu se pania anyway ya ta du te le moti no pe na lu i le apostolo i se pania fa mai si na lu ya mate lu le na la tu loa loka loe e fo i Roma i tono fa pui ya te loa ai longa no o si apostolo i lona nau ta inga i fialu i Makedonia. A te leo mea o ni apostolo i tahu o tangata mati, pe o kalatia e lua, fai upo esfolu. Mai upo Paulo, tau lava na ia mana tuaina o e ua mātitiva, o le mea fo i lea na o nau i ai e fai. Le ai tala noa Paulo i mea alofa i e tau na hao e kale sia lau kirisiano i e o kei o lea e le oi a fie ni mafui e mani matangi mene wapena ai i autu wanga le lei mo auto uso o loo mātitiba i te tonu o Jerusalema. Le ngata la Jerusalema e so se mea lama. Le fwela lui atu le apostolo le awalia le e kale sia le te tonu o Roma. Ia, nau o longo te ate utou le mana onga le te tonu o Jerusalema. O a wha utou ai utou ola fia ma ola saunga le muunga i le tele o le whamnianga i Roma i le meolo i ele siti o laulangi a o lea e mawhatia o to uso kirisiano i Jerusalema. Ele o whatu la Paulo e maisto mea alofa i au taunga i loa le lauli. Ia whaonga leo la to mawa whaul me le mina tua i le apostolo ia mana tua alofa i e matitiba. Love the poor. Se la le taua. O le whai unga la o le mata upu lea. O lo whata ai lea ungani atu le apostolo i le auso ina ia te talo mai mo ia. O mata ona la ngona, o tautala Paulo whata ma, o tautala i le tangata moni a, le tangata lilo le tu tonu o ia, the real person inside Paul. He is a little bit anxiety. O ia ili tau atu vale le titi o le apostolo. Tau ilu popole o Paulo. Wale me mo ia o le tangata. E le o se angelu Paulo aisa. Wai lore le e Paulo. E le whaingo fie la na ui le la au i atua i Jerusalema. E le whaingo fie. Le alavala tatu te iloa le tino mai o le winga o le manatu o le apostolo Paulo. E mana o mia se te talo moia. Le au ngani atua. E le umatatu whaita wina. A le mena tupu ia Paulo. E le whaingo fiela na tau nuu atu i Jerusalema. Le na latu o watu le mea alofa i le kalesia. A e whasanga mai i au staulang sili ma tangata i utaia. To e whai o na whamisinonga ma tautu o i fua, ma le tele o accusation, tele o mea na whapenau no o le apostolo. Mea malatou ngā lue whatasi e lo ma Roma, ia ma avea i e solo e whai whamisinonga o si apostolo. Ina ua tau nu, le winga la leo te talo le apostolo. Te talo atu, ma ole atu i le auso i Roma, aile i atu, aile ui atu. Mana tua mai au, ia au tau te talo. Nanga i whainta, lua tau sanga ngā whali pui pui e Paulo i tutonu o Roma i lana fo i le i ona lava tangata.
i Jerusalem, ai latu loka tangata Roma. Ai sea, ina ua tu iai, i tua inga se tangata Iuteia ma taita i lotu ma lau Fariseo ma lau hostaulang sili. Te mwhai Yesu se mea e tauleanga ina ai Paulo e a fia whaatasia e le ngata o le soli o la tu la fono. A se mea a fia e foi e le civil law po tu la fono wha Roma ina ia whai se tua inga se ina ia tau kilti ia maua se tu langa o le tua ina i lo Paulo. Ia ma whaau i loti a te. E peita iane na pui le tua Paulo i le i whasio tia. E tau ngoti ai Paulo ina. Tu sai ma tua inga se iai meo ana sol tu la fono se o tua ina ai. E peita i. Pui lava le tua Paulo. Whal pui. Whea vei soro la uli o Herota o Akelipa o le tupu Herota. Whea vei mai i bring forward mai i. E ai whai wai. Whal pui se apostolo mo le lua tau sanga. Ia, o lo ke mi wa ready Roma fa mai Roma, au mai loa le li nga Paulo, ia, le na, alu e loa au malanga, mai si pangu ta, e le malanga le na ui atu, ma fuelele atenai le na oso tua ina ma, fetau ia ma le wakuto, ma lepe le waa, ia ena ma moli lava le tua Paulo ma le au malanga, le lava ili so sola, ni pangu ta il malanga le aisa, le leole te ingal kapiteni au le leole fa mafan fana mal fa lo tutele ale kapiteni ale tua sa alu ile va ale ai o Paulo tu Paulo au ngi o se sila malva ka ko tu mau pe ya ta man mal tal ta lepe le wa kuto le matangi fa sanga mai luma ia le va ia nana aina ave la va le tua e te tau lava ona o Paulo i Roma aisa a o lo Paulo i Roma ma le tala le lei. O le mea le atupu le tala le lei. O le a vave o no o i le lalolangi. I le Romans world. Le lalolangi Roma. Na vave o no o le tala le lei. Mea ngā wei Paulo i o le tusil nei i tonu Roma. A wha o leina tai au, a mauangi tangata Roma, nu ese tangata o le, po lelo le military mi tangata, a maua tangata ni le tala le lei. E mwhaio na o tangata nei, i waa ma meo travels, ma awala lau papa o whaia Roma, i mwhaina vave ai le o le tala lei, i le atu lau po le lalolangi Roma, sa ia i le nama i teimi. Pol kalame uma ale atua, na whaasau i nai la apostolo. Whamaila i ole whai po torsulu. Le au soe, o te ai o i atu utou. Ona olo tātua li o Jesu Keriso, ma le lofa o le nganga, i o tau matua fina finau whaatasi mau i talo sanga i le atua moau. In other words, I urge you to pray hard with me and for me. Talo whaatasi mau. Moau. Tosu maltasi. Mai ina ia lavea ina au ie ua le whaatua o lo o iutaia. Le umano whamtalanga tunga le mele la au e Paulo, le la ui atu i, la tu e le mea lai whatali mai. Whamai, ina ia tali le leia fo ia au le au pa ia, lau fe au i Jerusalema, ina ia au aluatu ia ati au tou male oli, i le fina ngalo le tua, ina ia tātou, fe wha maa whana i ma au tou. Ia ia te outou umalava le atua e ona le manuia. Amene. Mai Paulo. O lau plan, o leu te plan, o lau fuafanga, o te fialu atu ia te outou. But I have to go through this stumbling block first. Hole o ele me whainkale o ke oso mo mua koe. A te talo mai moa. A o watu i, a wola tu i. A usao atu i o te fia o atu i a te utou whamai a o o atu i a te utou ona o wha maa whana lea i a te utou ia neam na uwhaita wale si whai upu le lunga i whamai o le tele ia o le manuia lea o te fia aluatu mau i a te utou aisa o le
au na le tu o le mutu atele o le manuia le ai apostolo Paulo. Paul was carrying tons of blessings that he need to impart vatu tufatu il au cristiano le auso o lo lato mana mia le mea lofa ma whaamrianga i ele au na le tua. Nau Paulo for mai, I will come and I will exhort you o le au whaamawhana. I will become blessings for you. O le a whaia whaamrianga ia jau tau. Ai te talo mai ina ia o sawa tu le mea lea. Ne ia woni e woti. E mataulia la le nau tau. Kelo, toi titi a oti e Paulo i. Whai whamasinonga e te tau ona whasioti Paulo. Ai avatu le whai unga Roma, whamai Roma, e le aise, e matua i le aia ma se mea e guilty ai Paulo. I mea ia mai e le au whaitaulang siri, ma tai o i uteia. O le a mai ma mai e malatu whai unga e te tau o na oti Paulo e tusai, ma lona blasphemy ina o le tua, o le malu, mea umang tu ai ai, tau tu ai, o le tula fono whai e Paulo le peritomi me mapena. E whamai ia lauli i o herota ma. E leise mea e tasi, e matauriela, ana whaapea e leo iai le nganga o le tua, i le auli i Roma ia. Ana whaapea e leo awai le tua i le Paul Kalame ato. Ia ngā watua whai unga le au iutai e ngoa latu se apostolo e fio o atu iai ma watu le mea alofa i lau Kirisiano nei. Ngā luatua whai latu whai unga watu i lau Roma, saingi Roma, whaasa tauro. O wale mea ngai taunga whai apolo, o le whaasa tauro. E tusa mana soltu la fone, intu atu la ia Roma, whai latu whai unga. Ko Paulo e tauan whaasa tauro. He deserves to be crucified. Ai watu la i laulia, lai e ile nganga o le tua e la vea e ilana au au. Whamai ia e laulia. There is nothing accordingly to the law that this man has any guilty of any clause of the law. Leaima se mea o le tula fono e ono o ai le oti i le tangata lea. Ia lalal mea nan liu iai, ia avakui o, amai i avakui o, ia o atu le li fo lelo akeli pa, la kali i o Herod. Vatulo i ngā, whalpui e lo i ngā lua tausang. Tā pena i loa, ia, pola al taimi i oe mai ai, ia, taimi ngā lau tula i mai Nero, le tangata mi o leanga i Roma, le kaisa al bole. Ia, mai lo ia Nero, ia, mai sesi, bring some lots, o mai sesi vaenga, o pangutanga i ngā i tonu o tau iuteia. Ia, le la lua tue maltama le tua le la tue. Ia, fo i, wha o atu le manuia i lau Kirisiano Roma, ma veai o ia se le impact o le o langa o Paulo au iei tono le whaipuipui. E ui na whaipuipui. Ai na sui e Paulo le tele o langa o tangata. E o a e fita. E o a i o tai to se lau. E o i tangata o le malo. Na convert. Ngani liu i le ngā luenga Paulo. Ai sa, e le tauna o tila apostolo i le mele na ui atua. Ai sa langa lai te le ngā luenga Paulo le tutoe le fina ngalo le tua. Salol me fol na a fai yo i Spain ia Paulo. O le fina ngalo le tua. E ese ala ufuanga Paulo. E ese le mele u te mana o te nofo i pei. Langa i te lelo wa ngā ile mele o le a e nofo i tono Roma. Ia. Tatu te loa na umalua tausanga valui pui i te tala. Aina toi pu e fo i matoe watu i te tonu si apostolo i Roma. Wai le iso na sao lotonga umi foi lea wa pena umi na sao loto maalu e asiasi i aso umai i nai e kalesia ia nei i tono Roma. Sa iai ai tono Roma, no foi lona lava fale, lo inga ele o sto inga whalpui foi lea kai pio whalpui e pura mremo ma Mount Eden makua e lewa aise, tau lewa aise mala malama ele, o ngai restrict, o ngai eile pui nga malu, Paulo, na nofo ai e lona fale, totongi lona fale, ia ma tele tangata mwhaio nā siasi atu ma tālai ei Paulo, ma whai ei open air Paulo, ma ngalu ei Paulo. Nsali liu al tele o tangata, e pe o Onesemo, pe o tamalo Onesemo lena sau mai o ia Filemoni, lesina moli mau, ma lesina whailonga o le te o tangata na li liu leo langa o Paulo tonu o le whalpuipui.
ia te le lan to pu e mai lo Paulo tonu o mai lo tonu ele umia ni aso na to mai e Paulo fa pui ele second term le ia ai fai lo fai unga niro o le a watu lo Paulo ia le ana tipi ele ulo te ma o sio tato apostolo Paulo ona le leanga male ivo o tangata Roma ia vai taimi na alna fa mai ia Paulo ele fai po tols fulu o tols fumai tols fumatolu ya usoe ia finau vatasi ma i talonga i le tua talonga i le tua moa ina ia falongo lai meia me moa ina ia lavea ina au i e ua le faatua o iuteia ia tali le fo ia o le aupa ia Tolsu malufa mai ina ia o walu atu ia te utou mali oli le finangalo le atua ina ia tātou wha mawhan whanai. Ia nau umano whaitau umano whaitau ina vaanga na nuinga. Na ia tali lea mai au acceptable to the saints. Nenga te lea ia maua se awa no te fia o tua ia te utou. I'm longing to see you. I want to come and meet you. Ia watu ia te utou. So pray for me. The talo mai moa. Tato mai lole tato mta muli mta po sumo leono. O mta po sumo leono ia e la tato le feita wina oka o le tele o ingoa na tolse furu le ia ingoa. Ai va mai o te failo atu to lo tato tu fine o fipe. O le ti akono lea o le kalesi o lo i Kenny Keria. Ina ia talia o ia o to ile li i fa pei ona te tau il au pa ia o tau so soani fo ia te se mea a o tau e au ngā ia te ia a wā fo ia to tele ua so soani ia a toa ma nei ua uolo fatu ia pisila ma akula na la fai ngā luenga fatasi ma uile ngā luenga ke riso Yesu o ila ua ia na la tu watu i la ua e su ia iau ia o wola e le na wa ue e whaaftei ia te ila ua, ai a toa ma e kālesia uma inu ese. Mai ua lofa atu fo ile e kālesia oi lo la ua fale. Ua lofa atu ia e paineto o le pele au o le whaapolopolo o ia keriso ia kaia. Ua lofa atu ia Maria o le nanga lue tele mo i mātou. Ua lofa atu ia ane Roniko ma Iunia o a inga sa mātou fatasi ma u le fale pui ua longo le leia ila ua e apostolo sa lai ia keriso na mua ia tau o le mana ia pe ampa pe la val taimi faitau ia oingoa o si foi taimi me ne oingoa le lisi oingoa te tatu te le fie faitau ina isa be boring pe a ili taua o le mana ia o le lisi le nei se o le tau loto le tangata nei o Paulo ingoa o tangata nei. Ma te uri fo la no tangata e ilo e Paulo. Tangata nei le na tutuli mai e kalautio. Ina wa expel mai utaia mai le pulenga kalautio. Ai tula e mai niro. Le lau to e fo i tangata nei, to e fo i Roma ina u to e whaatanga e niro, to e fo i atu le tata ua momo. Le la e malama mai Paulo to tele le ngala to ngā lue e feso. I Galatia, Coronito, Filipi, ringa lai loa e Paulo to tele tangata nei, tangata to tele tangata nu ese. Ale mea ese le mana i al tusi nei usum to va fine. Ele mea le mele le ia o inaimo mea o matou ni fai fiau. Olmo mea le loa le leo mamoe. O ingoa o lana lafu mamoe. Mo le mai tau le ki nga umil taimi na oai. Ai matua i mafana whanale. Toi matala le loto o le apostolo. Na te mai tau le ai. I lo le e Paulo i ngō ni tangata. Tangata sa lato masani ma lato ngā lue whatasi. Te lo fai upo mua lusu mantolu le i o il tatu fai tau. Lusu mantolu. O lo ta uai e Paulo ni ngō se tolu se fulu le ai ngō. O le valu o ingoa i ele sau le lisi lea. O tangata la tau te mafute i Coronito le mele tusi. E iti mo teo ma isi au li ina. O lesi la lua se fulu ma le lima. Ia, po o lesi lua se fulu ma le lua. Ia, o ingoa ia o lofa penao na
o lo tangata o lai o i tono le kalesia. Ai nei loa mai e Paulo pe o le mele na o whaia tuai. E whiwhiloi tane ma whawhini le lisi lea. E lua ni au ainga o lo ta ua mai la apostolo. E lua fo ini ni tina e le o ta ua ina mai o la ingoa. Ai le ngata fo ilea. O lo iei fo i mani ingoa ni auso e le o ta ua mai e ingoa. A lo ta ua mai o la auso. Wahatangia mai e le nimi ta upo uso mtu whawhini. Le me tau o le mawhana o le mawhtanga. A Paulo matangata sa ia leo leuina mga lue ai. Matangia mai ai le alofa moni o Paulo. I tangata o le ali. Ona olona mai tau o ingoa. E a fo i e ili si vai inga le o mātou vai whiau. Ma meo le ngalongo fio ingoa o tangata. E la vea e fo ia. Toa o mga introduce mai ka o maili ingoa o tangata fo le e fto ala tu le kalesia pe asia tu fo i se sauni. Ai koe musumusu aku i loko o lua. Ai fo le ingoa si. E al mea na le ngalo fo le. Ia e me se ai ingoa e kau whainka. Whengo fiana mana tua le i te le usi ingoa. Ai le taimi. E ngalo ai. E ngalo ai ia mo ingoa. O Paulo. Ia. Tasi mea. O le fo ia tangia mai i le lisi a Paulo. Pe fo e nga kele o mention mai fo i ingoa isi. Pa mai ola uso. E le lofo i po o pe isi vai inga ngā Paulo. E ngalo fo isi ingoa. O le tele o ingoa i e tau mai. O ingoa i loa ai. Le fia tele o Paulo i mo meo le. Fo le mafuta matangata. Sa ia leo ina. E tu afa mali whata o te lusu mali fitu vai po lusu mali tolu. Mai ia e matuai loa tino o au ma moe. Ma e ma fau i au lafu. O pui hale. O le whata o to le fai mai i le au leo ma moe. O tangata Israelu na vai taimi. E lu i e foi la tato. Le au leo ma moe fai mai. I loa le lei loa tino. O au ma moe. Le se mea i le lisi lea. Uzom tu whawhine. O le e ka le sia a le atua. E whaataua i nai tangata o malawa. E o ai tangata e le tāua i le manatu o isi tangata. E whausia le ka le sia le atua i tangata o maa. Mo tangata ese. Wai le lisi lea a Paulo. O le diversity o tangata ese. E tau mai ei o le tua whawhine i a whipe. O le au na po le tia kono. Le ka le sia i keri a Kenny Karea. O le to tele o tangata o le nei lisi o tangata nu ese. E ilo ai le to tele o tangata nu ese sa i le ka le sia. O le tele o nei tangata o ni tangata polonga. Ma tangata sa polonga ai ua whaasa o lotoina. O nisi tangata o le nei lisi e manatu le to tele o skola. O tangata o au ainga o kaisa po au empire roa ia. O tangata na au na i to tonu o tangata nei. Tangata maululunga nei a o li liu. Ma ave ma tangata kerisiano. Na e sa wai ele au ainga ngai ta o Arisopulo. Le verse 10. Arisopulo o le grandson o Herota. A o polonga ma tangata sa polonga i li tangata lea. Ia wafo tangata lo Herota. Mo le tala fasol pito. E wo le leia ma le emperor fo lo kalau tio leng tatu tauan nei. E wo le leia o lona winga. O polonga ma tangata o le au ainga o le tangata lea o Arisopulo. Lea ua avea ma tangata ua li liu i le whakerisiano e tusa ma le aluatu o le tala le lei ma le whatu ino e kalisi tonu o Roma. E le au ainga e no ia nā kiso i le whaiupo e suma le tasi. O le tōtele o tangata nei o tangata e iaia la tō mea ai le mau mea tele. Ai tōtele fui tangata i tono le kalesia. Ua ave ma tangata kerisiano. O tangata e matua mau mea, no inga diverse, e ese. Ia kaipeo e kalesia. E ese mea e, a misa e kalesia i nei usila. Ia mai ese nuu tatu te o mai ai. Ese i tu malo tatu te o mai ai mai samo.
ese ia tu ainga tangata. Ese me fi ile ese for background ese me o malava. Ese kalesia na fa vai e alu mai nei ia ua mafute tu tono se kalesia luinga o tangata ese le mea e o mai ai ia tangata. Ma mo fo ile lingo ya te sio le fa po lusu ma le lua o le fai lautusi a Paulo le na ia tusia le tusia Paulo. Ia makuato fa mai ua vala uina e Paulo o le uso le fai po lusu ma le tolu. Ringa ese ia po lele ia professional mo ngā luenga. Ese background ese me ale o mai fatasi o fausia ai. O tangata atama mai o tangata fo lele maula lalo o tangata fiololo ele o whailonga ina po ai ni tangata e fausia ai le ngā luenga le tua. Wanse o mai e tu tonu le ngā luenga. O le whanau le tua ua tasi tangata uma. Pe fo la le fa te ingo te sio le ngole o te sio no ta uana nei usom tua whawhene. Wa le ta ua mai le ta upo suma le ono. Ele fa upo lusu ma lua mai o hau nei o te sio. O le ua tusi le nei tusi ua oua lo fatu ia te o tau i la le li. Ia. O inga le fo i te le fi ngaunga fa mai o le tusi a Paulo, o le tusi le ia Roma, ese lon tusi tala. Fa mai o le tangata le ngoi ia te si ona o le fa upunga lava na tasi. E mantaulia. E le fa pea la ta umai e te sio fa mai o tusi le nei tusi ona fa pea ile o le tusi e te sio o ia e ona manatu ma upu. Sa ele secretary a Paulo ngoi ia te sio. O le fa maunga foi fa pea ele na o te sio se secretary a Paulo sa iai. Sa fe so swani ile toi ina ile tusi ina o ana tusi. Aisa ua matua le toi ina. O ia sa wai upu. Aina pau ale mea le fai lau tusi e fai. O le tusi. Tusi lalo upu ia. Le ala e sa wai ia le ngole o hau nei o te sio o le ua tusi le nei tusi. Pau ale o le mea na fai e te sio o le tusi a upu oma. O upu na au mai i le apostolo Paulo. Ia msalonga utu e Paulo mo le whaatangana. Ia mention ai malo ngoa mawhai ai tau iai o ele tusi ele tusi. Ele ia whaina ia Paulo na me aisa. Mama le mafu fau le apostolo. E se foi lale le background. E se foi le ngā luenga le tangata. O te sio. Whape ngā foi. E rato ngai ta o mai whai po lusu mal tolu. Mai o le tula fale sili. O le ai po o le. Ia po ia leo le teu o loa o le ai le tusi mai ai tono koronito. Mai o ia o le tula fale sili. Ia o le tangata na te teua le o loa. Po le treasurer. Ta ua e Paulo ia pisila ma akuila fa mai o tangata fai fale ie. E se foi le professional fo ia. Akuila ia pisila o tangata ngā lulue. Ai, fai fale ie. O le ua fōma po ai le kāresia le tua. Peia fo na ia le tātou e kālesia nei vai tēni. Ese mea lofa, ese ngā luenga ngā lulue ai o mai whaatasi, e whau le tino ke riso. Ma whao ngā i mea lofa mataleni nei u whaamnui ai le tua, i le ati na ina whaatasi o le ngā luenga. Le kālesia lai Roma usum tu whawhine. Se kālesia ua whausia mai tangata, e le ngata o tangata e le tau aloa, e o mai inu ese, no nofo ese, e ngata lea o tane, o whawhine, tu sai malelisi lea, o nisi e polonga u whaasa o lotoina, o nisi e yeini mea, o nisi e matua mau o loa, o nisi e matua matitiva, a penale, ne whainga e lea tua o lana ngā luenga. O le mea muli o te fia, si a tuai le tā ua tele o le mea atole nei, ma le tusil nei, o le mafutanga mātango fie. Mafutanga wha le uso, a common bond, le bonding i tono le mafutanga. O le ase mea o lo iloa mai upu o le apostolo i le mata upu le nei. E iloa ai le tā ua tele o le mafutanga, ngā lue whatasi, ma le whaalfaninga, i tu tono se kālesia. E anai whese se inga le titi. Pe fōna iai le tū i e lua ai le tu anu ese ma le tu ai uteia. Pe ia fo iole.
common problems I kongo kako I kalesia. Ia te mi fa fi tauli. A o le mea lea e tau mai I le mata upu lea. E ese le tau ai loa ai. O le wha manatu atu le apostolo Paulo I le kalesia. E le ngata o tangata ia mātou te inei koranito, le mea lea o te tusia atu ele tusil nei. A o tangata fo ina, e tasi le mea mawhai ai o na tātou tutu whatasi au na whatasi le ngā ruenga le atua. O le mea lei. E whaalua se fulu whaona tā ua I le tusi atoa nei upu nei e lua. I le ali. In the Lord or in Christ. In the Lord or in Christ. Po le alawa le tele o mea o loo tautale le apostolo Paulo. O nei mea umana whaalau atuai I mea uma nei e tā ua matangata uma nei. O loo whaau ngā tuai le apostolo Paulo upu nei. In Christ or in the Lord. A mata mai lava ia fipe sa whaiatu I tangata o le kalesia I le ala atalia mai Filip ia fipe fa mai I o tautalia o ia I le ali. In the Lord. Fai upo e tolu, fa mai o Priscilla ma akula on tangata ngānu lue, fa mai tangata au auna ia keriso Yesu. In Christ, they were servants in Christ, o tangata sa ngānu lue ile ali. Ta ua fo e Paulo le fai upo e fitu o Aneroniko, mai unia fa mai o ila ua sa iai ile ali. Ai le I mawaina e au le ali. Na mai na mua mai Paulo na mua maua e tangata nei ile ali in the Lord. Sau ia ame pelia fa mai ele fai upo e valu. Lo ta ua mai le ngone na o tangata ame pelia fa mai o le pele ia te au ile ali. O upano sa ta ua e Paulo ele fai upo iwa fa mai sa ngalu lue fa tasi upano mai mātou ile ali. In the Lord. Fai po se fulu o a pele. Ua tau le leia o ia ile ali. In the Lord. Le au ainga o Herodiona. Fai po sumaltasi. Mai wa lofa atu iei Paulo. Ona o ila tau. O loo ile ali. Because they are in the Lord. Alofa anga fai o Paulo. Fai po sumalua ia tu faina ma tu fosa. Fa mai Paulo o e sa fai ngā luenga ile ali. Alofa anga o Paulo o lo avatu fai po suma le tolu I a Rufo. Fa mai o le na Filifilia ele ali. O te sio o le fai lautusi a Paulo le na utawani fai po e lusuma lua fa mai wa avatu lana fa alofa ile auso in the Lord. Na e fai tau i e fai upu umalama na te maua ia upu i e ta ua le apostolo upu nei in the Lord. In the Lord, in the Lord, ile ali, ia ke riso Yesu. Tātou I loa ai le nei mata upu se fulma leono whaai uai. Le tā ua tele upu nei ia ke riso. Ia ke riso. A whai ia ke riso o mai tātou. Wow. Ile whātua tua. Wa upu nei ia ke riso. O lo tau tala o tangata o la ua fa tua ia ke riso Yesu. Ele te I o tātou ile li. Wala na tātou ile li. Through faith. Ona o tātou fa tua ia ke riso Yesu. We serve the Lord. Why? Because we have faith in Him. We accept Him in faith. O tātou ta lia ina Yesu ile li. Ngā luenga uma tātou te whaia. Tātou whaia. Ona o le li eisa. Wa iei ke riso te tonu. O tātou o langa whaalenganga. In the Lord. In the Lord. Roinga la. To tonu e kālesia. A whai tātou te ile li. Ma maua le nā tura po le winga matango fia lea. We are in the Lord. Ele o toe. Ese tātou. We are all in the Lord. Ile whātua tua. Ma ile o la apostolo Paulo. O le awala moni lava lea. E mafua iona mausali. Se mafutanga. E no nofo le lei I le whaaro whani tu tonu o se e kālesia. Amen. Le si meolo whaataua mai tonu le mta upu leo sumtua whawhene
o le kalesia e fausia whaatasi e tangata e ngā lulu e whaatasi. Ta ua e Paulo i nei tangata uma o whamai o lo a fia i au nanga i le alii. O fipe o le te a kono le alii, whamai o ia o se au na, o lo ngā lue te a kono i nei kene sareta. O lo ta ua fo i e Paulo, Priscilla ma kuila whamai o tangata o lo ngā lulue, sa mātou ngā lulue i le alii, o ni tangata e ngā lulue wha maoni. Nā. Ta wheloa i ma Paulo i koronito le nei uru ngā lii, i lana malanga lona lua. Se uru ngā li whaifale i e tutusa la tau professional ma Paulo po ngā luenga. Sa oile ma Paulo e Efeso, ma tua i la ua i Efeso, ai toe foi mai i Roma, ai sa toe foi mai i Efeso ma ngā lulue ai, ma Timoteo ina ua, o maona to iei te tonu a Roma. Tusi mai la Paulo i lana tusi, o lo iei Priscilla ma Aquila i Roma. Ai mulmuliane ta ua le lua Timoteo e whawe po suma leiva, o leo ua toe foi mai, ma avea i la ua, ma te tangata sa wha moe ina, e Timoteo i te tonu e Efeso i le ngā lunga. Tangata e ngā lulue, wha maoni i le li. Ta ua e Paulo o tina, le whai upo ono i ngoe a Maria whamai, o se tina e ngā lue wha maoni, tina. O upano, ngā lulue wha atasi i le li, whai upo iwa, tu whaina ma tu fosa, salo se auso. Mai they are workers, hard workers in the Lord. Pe seti, o se tangata e ngā lue wha maoni i le li, whai upo suma le lua. Amen. Oka. Uso mtua whawhini. O lo whaata ua mai tina e tu tonu o na mta upune. E le na o ta mai e whawese ngā luenga. Tina. O tina. O fitu tina o lo ta ua mai whamai e ngā lue wha maoni. Ai le a fia ai Priscilla o le unga li. Malon te o lua. Ta ua o tina e tu tonu o le ngā luenga. E le na o ta mai. Leila lo langi nei vai taimi whaaftai leo a matan tau whao ngā mai tina, whaile leo tina. Ai le nao ta mai, whaataha ua le ministry a tina e tu tonu o le e kalesia. Amen. Ia, te lo le i tātou minuti e sufulu mane lua, e le leipe ata latu le tātou leina. O le vai aso fau. Te lo la le tātou Paul Kalame, o no lau te malanga i Australia i lau fono. Ia, le a umalongo o sunga i asau, ia te lo la malolo ia, tātou Paul Kalame, sa u whapea. Ia, e live ma le tātou Paul Kalame mai o i Brisbane. Ia, e whapea. Ia, le ai la whaalawe lawe fo i langa o le e, o te alue. Ia, si am ta upu fo i le whail maafutanga whai whiau. Ia, la tu uma ilo taimi. Ia, ai, lau sau tātou walau mua. Alofa. Alofa lava. Tātou walau. Ado se vola sunga. O ile sau noa whaman moli. Alo luat. Alofa leu luai. Ia, sau noa mai loa. E inga se whawhekai a ngor kadingola ofisiri vai aso leo buka le vidi aku. Oi. Mori aku se whawhekai. I. Ia. Le telo a. Ia, whawhekai ki lea mor kadingola ofisiri. Talele. Mala mai fuisia mea nga ngefu ele ma fau. Ia, o lesi tu inga la fonga. Ah. I. Ia, o la fonga o me whatau. Ai leo la fonga o me fui o tutongi. Ah. Ia, la fifi ele au fai ma lau fai whakoanga niki. Ia, se i kamanga i. O ia mi lau au la fonga. Ah. Whawhekai ke lea lava i whamungiele tuai ngā ruanga lo sunga. Tai, ia, whamuni atu le tua, kala tu whelua i waso tu atu. Ia, whawhekai lava. Foia, so ia. Pase foia. Ia, nai mol tātou walau mai ai, ia, pia whai e te whia walau mai, malo lola le tātou, ia, talo whatu tātou walau, talo? Talo whatu lau sunga poni. Talo whatu nina? Ia malo soifua. Talo whalama, malo soifua maua. Ia malo foi, mana ia foi tātou pukalame nei tūlare a fiaki. E vi ia le atua, e ui ana mai ai le mwhai fiu whai. Talo whai. Pukalame. Whaftai tele lawa poni mole. Soani foi male. Whamara mala maati li wa fionga le atua. Yo, umar tātou Roma. Ia ai ala. Toi foi mai Australia, whai tātou mtau pufou. Ia le alii. Ia manuia lava le malanga i Australia. Alelei. Ia manuia foi. Te tele atu foi taimi le atu e taliu mai ai atu amata. Tātou porkala. Ia, whaftai tele lawa e atu atina. Ia le atua ai alofa atu ia manuia lava le afiafi. Ia.
Tātou te whila ia tili, whamele tua ia tua tina, whaase fua tonina. Whaase fua. Talofa tātou lau, talofa. Talofa lau. Ya, maro so fua sunga. Talo, oile sa, no, whamele mole lau. Ya kopo. Check, ya, malo, ole kopo, amai nā. Mahui hafkai. Poni. Ia. Tangwai tui poro kuspa ia le Timoteo ngale momo Timoteo. Ia. Momo Timoteo lan ta upu. Fai posul lua. Alan ta upu. Momo Timoteo lan ta upu. Fai posul malua. Ia alan ta upu. Macha upu momo. Ta upu momo. Al fai posul le lua. Okay, fa pela lon foi te wina. O te whafte ia tu foi ia kiriso Yesu lo tātou alii. O le na whamalo si au. Na ia manatu ua whamaoni au. I lona tō fia au i le nei whaiva. Alna? Yes. Ia. Mana ia a. Opo polo. Thanks to the Lord. Yeah. Heavenly Father above. Ese Mana ia. de pore tua so le leo mo i foi. Ni ia. Ai fo tangata ta ko mo lo e lo tau si yo le. I le langa fa i le fa tua. Amen. Ni mo dia ko ni fa kai. Mai le ka langa ko ka punya sia. Ia, whafte lau. Mahalo lawa ia tō le uso le lango mai. Ia ngale le tua, whamanui atu le tua. No foi nā lai tū o le tātua tunu. Ia, whau koe anga le anga ia. Ma te ngā foi inga. Ngau koe le kolo sunga. La misi tātou vai aso le alanga leu te malanga. Tātou whila i tū atu. E kero ke kopo le. Le ai. O kai alu e foi a menga alu o le maftanga foi au o le fono foi au foi tu vatasi le lalangi ia e kalisia ia ngala e ia makama Amerika o Samoa o Australia o New Zealand ia to telea ia maftanga foi au na foi e fine mo more le nga le di na foi fonkanga pe o vai ko Wale le, a tātou tui whila ia tiri alofa te lea tu whamria le tui ia tui mala inga kopo. Ia, soi fua, pā soi fua. Ia, moa lava lea manoa, la tātou le fo ufai ul tātou tusi o Roma. Ia, a mata mai lava i la amtanga. Ia, manuia fo i o tō lo whaalongolongo mai i tātou mtau whasolo. Ia alo manuia e fo i mali fo i whiau le fo i atul por kalame. Wa esel manei al tele o aonga matango fie. Tātou a oina mai le tusi a Roma. Whaata waina i lava upu tāua nei pe ole. A miotonu, tau a miotonu ina, ole whaatua tua. Ia a lenga te fo i lea, ia ole lofa tu noa. To sa ole tua, ole angasala. Mea uma whapena, tele i o mo meo o mta upu silsili mta upu o lo fata waina i tono le tusi a Roma ia te lo le tātou kawanga le tele o vaenga taua elinga te foilea ia elinga tol taua mi o tonu ina le fuin tātou taua ile whaapa iaina ia male glorification ia po le tau mamaluina ia elinga te foi lea o le whata waina o le nei tusi. Tāua o le tala le lei. Tāua o le upo o le tua. Usum tu whawhine. Tāua o le upo o le tua i lo uso i fua malo o langa. Tātu tāua ai le atamai tele o le apostolo e vai maila na tusi a Roma. E whataua mai ai i a tāupu sili. Tala no mai ai li tele o mea tāua principles o theologies i le se fulu ma le tasi o mata upu. Ma moli mai ai le tāua o le tala le lei. Ia pe fo nei e tāua mai le mata upu mua o lono fai upu sum leo no fa mai. O le tala le lei o le mana lava lea e maue e tātou leola. It is the power of God that will bring salvation
tu ase mai e le whaolatanga po le ola ia e tātou. O man tala no mai le apostolo i le tala le lei ma le upu. Ai whaai ulana tal no mai i le tā ua tele pe wha pe whea lao na ola i le upu. Le upu. E fwng tātou tā ua ana nei le tā ua tele o awa onga le apostolo Paulo. Le ana ia to e wha mataleina mai le tā ua tele. O lona mamolina atu o le tala le lei. Ma lona mita i lana ngā luenga o lo ia whaia sa ia whaia i le fina ngalo ke riso Jesu i le mamolina o le tala le lei. Ai wha mai la apostolo. Ai na ova aia le liu ma le sui o tangata onu ese. Na o loa, I saw it, I witnessed with my own eyes, the impact, the conversion, the changing, the coming of Gentiles to accept. Why? Ai sea. Mai la apostolo Paulo iana lava upu mita ia te ia lava. Ona sa o tau tala i le upu, ai na o fatasi mala ua amio, i le upu male amio. Patalo fol tatu wala mun talo folava. Talo fa. Alo boli. Oi. Ya. Sa no mai lo tu titia o molta minute. Oi. O moi o ki aku ale o ka o mai melaru Australia. O le conference le sama sangi pa il unlimited. Na o fa Australia. Oi le ai o le network ai faita sanga uma. Oi. Ia ma lo la ka o le splin. Ale ang kong ka fa mo mole. Olea. Ya, na boli. Olea ang kong ta upu fa mo mole pe faina ka o mai. Oi ia langa wa umalta taimi. Elise taimi to te fa mo langa fa si umi ole melen fa mtala nei o langa lu to ta sil minute. Ia wa e mana ia fa longo mai ele foto a saul taimi fa ai wa ia ona e saul le si mai po lalta tu ta bun fai. Anti la ba pela singa ko mai manga kwa. Amon mole. Ore mele nga ka mai nga kinga. O ke fia ya wala ni. Te ya menga le sa kala e Paulo. E Paulo. Wai. Ore me ka war ka la i le swa fo Yesu. O me umanga makai mai le o meka. Ma visa ka wala apo fi o ye a kamu arangi saurori Yesu. Wa kwa sa o me umalang e o fo i ma moe malako le ma moe. E mauale me mongi le o Yesu le nga ka wa be sa ka o le ka o ave sisi ka kua po sisi ka nga ka loko. Rangi e ka wa kere sa ka o Yesu. Ele vola e abe isi ko inga ku inga kan kongu. Ara sa ku spa ele upu e maka ka waso e kalinga e kukuri. Ele o mga le tu e kapua i pe si kupua. O ai le kaukala le sabani. Ai ala ela ke ro mera e o kapua i mai fuai. O le fa kusamongia yo Yesu. O fia ke aru iai po ka wakska ka makiwa maisi ka ke ave e malfile mu pe a fa e mo singa ku pe kanga. Mari. Pe aka amu ia ele o sekresi ang mong foi la. A me fa pe ngai ma ka ke nga we ka o ka la iai. Ke le fa dia. E o ai ka social welfare ia o fa la ko ro fa fia. Ia mai skanga sa ro pope ia fa foi la ko loku pe o loku ka ke o fai fia. Ia e do e pare kong la mi sa kangi so fara mi la ve mai o ka o le fia rua e o folo le fani. Ai ma o fa nga ke a askari o kre fia askari e ke ngo fai ngi ma pai ka o ku spa ia a Taioli, ia fa uma mai lolo finga langa wa umalta taimi, umalta proclame o taimi umalta proclame pa te lava ya tu tina. E vile kwa fa mangia ku la sunga. Se va vivili mai pa va tala tu lenga e. Va be o taimi fa lo finga. Ia fa tai lava. Ai familia le tu ya tu tina. Te fi lo fo. Ia so fo ia. Fa na male a inga ia pa se fo. Ia ole tanto fa inga tanto proclame fo ne va ya sol tu tu le penga ni loto. La tatu fai se te talo vi o lo mato tua vi o lo mato tama
Whaaftei tele le nei fiafi i lo wang le lei, lo whatasi mai ma lo mawhutei no i mātou a mātou tal no le mātou mta upul ni po. Ia leo ua mātou taunu umai fo le whai unga le mātou mta upul tusi a Roma. Ia vi ia lava lau fio whaaftei a onga lau ono Paulo. Mātou a o ina te lo mta upsi sili o meo lo a o ina ai. E o ngā mō mātou o le whale nganga. Talo ina i whamnu iei mātou, e le lau upu. Mātou whalongo e le fiafi. E maua i mātou le nau nau. Su e masa ili, ia, whaitau, maola i lau a fionga pa ia. Whamnu iei au tangata o lo mātou mafuta, e le nei fiafi e le mātou mta upu. Ia o te eo manuia, tali lo lātou ngā lala ma le fiainu i lau upu ma lau fionga pa ia tama. Whamnu iei lātou whale nganga e mese fo i o whamnu ianga le tino. E tau sia lava, ia lau atunu ul nei poi, whainga malolonga, mau se vai aso manuia. Mātou tue whei loa i stei meo i luma, ai vi ia pēr lau fio. Nā le mātou talo lo mātou tua, ia vi ia oe lo mātou li, e whaavau lo vi inga tamā, le tua tamā le alo ma le nganga pa ia. O mātou wole ma wala au atu ala ia Yesu, lo mātou li i ma lo mātou whaola. Amene. Ia, o le tātou por klamen la sa mo le fiafi, tutu o leo penga i le loto, e le wha moi o le a tātou to efta pa i le luava yaso lo lumanai, ia, pe a tāle whengai fōi, ma wai ma le whinangalo le tua, to e te tai mailu, tu sui fuam su mātou wola, to e wha ua wina le tātou por klame e se teimi o luma, ia mo le teimi, ia o la auto, o na le o poni fonti, wha soi fo ia mo le teimi.